favór ha'u lakohi seguransa dudu imi. Sorry, sorry. Maun sira bá sorin ka? Kuidadu liman para ema labele baku, seguransa labele baku, kuidadu liman. Labele dudu. Labele dudu. Dudu Eugênio. Labele. Viva Santo Padre Francisco! Viva, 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 viva Santo Padre Francisco! Viva, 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 viva! Viva Santo Padre Francisco! Viva! Oras ne'e Santo Padre sei fila fali ba sakristia, depois de troka vestuáriu misa nian, Santo Padre fila fali mai altár atu selebra misa hamutuk ho ita. Halo. Israel. Di'ak, ita sira iha oin, rona netik lian ki'ikoan sira husi kotuk, sira presiza hatún guarda-sol. Sarani sira husu amu sira hatún payung lai. Sarani sira husu. hakmatek, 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 ita atu misa. Santu Padre troka hela, depois ita atu hahú ona misa, ita hotu hakmatek lai. Voluntáriu mana fali ami seguransa. Oras ne'e sira ne'ebé iha altár sei kumprimenta Santu Padre. Hela tan minutu 2 hanesan ne'e kumprimenta hotu ona, Santu Padre bá ona altár. Sira ne'ebé serví altár sei kumprimenta hela Santu Padre. Iha madre sira, frater sira, leigu sira, diákonu sira. Oras ne'e sira sei kumprimenta hela Santu Padre. Santu Padre tama ona iha sakristia. Di'ak. Oras ne'e akólitu sira hola ona pozisaun atu hahú prosisaun. Akólitu sira tama daudaun ona. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A paz esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos, para celebrarmos dignamente o Santo Mistério, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduzca à vida eterna. Amém. Glória excelsis Deo. Oremos. Senhor nosso Deus, que nos deste a mãe de vosso Filho como nossa mãe e reina, fazei que, protegidos pela sua intercessão, alcancemos no céu prometida a vosso Filho la glória. Per nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Lia husi livru profeta Isaías. Iha loron hirak ne'ebá, povu be la'o iha nakukun laran haree naroman boot ida. Ba ema sira be tuur iha nakukun laran, naroman boot ida mosu ba sira. Na'i, Ita mak halo nia di'ak sai wa'in. Ita mak halo nia ksolok sai boot. Ema sira-ne'e laran ksolok iha Ita futar oin. Nu'udar sira ksolok tebes, wainhira sira fahe ba malu rikusoin funu nian. Basá Ita halakon sira-nia dadur, Ita silu tohar ema aat sira-nia oe. Be hakanek povu nia kabaas, hanesan iha loron Madian nian. Ema sei sunu hotu botas funu nian. Ema sei sunu hotu hena sira be raan nakonu. Buat hirak-ne'e sei sai ahi etun. Basá kosok-oan ida moris ona mai ami. Oan-mane ida to'o ona mai ami. Oan ne'e maka kaer oe. Ema hanaran nia Lia-Na'in Boot, Maromak Biit-Wa'in, Dame-Na'in. Nia ukun sei boot, nia dame sei la lakon iha David nia tronu, iha David nia reinu. Nia maka halo kloos nian, sei halo David nia reinu metin nafatin. Hori ohin ba oin nafatin, Maromak Biit-Wa'in mak sei halo ida-ne'e. Na'i nia Futar Lia.